Oam say simna eknong simnani bisung kalajak tisamukuri edisi village obotang amu kamini mu gojopara nong no chongmari segang kai tam rokok rok pui kelang hamne borok sawo ungko tui kiri tui nai karing kiri karing nai sawo borok keseng sa kace mino baloka ungko tamu pai ko 5 bosor pura opor lima tunggu tui jung mas man thogia jung o aing bonya yang ngor sma thanggo ngosung ngor tui jung nungani tui kulu gya ranai thanggo i nahai na je sago male klajak jung oboi ma tukuo kosto kai jung thega ma tongra jung mas man ya godoro ko ma thanggo aing harung roko bunyu ko roko ma thanggo jung tui kiri ngai ma tuku ya srai ko tu khang ga basang mo tukja goi ngoi thamayo sakhamya kalai thanggo tabu klajak angga boso manana mane bo mana bo jung saka rok rime kha jungno hajira phono ri hore jung ta kothokang khoran samne borok abo borok chini kongno kongko khaya ngai barbar saka nga jung netamu saka chiang phaine phidi wacha hai thangka borok nai thangka kasoi nai thangka bo lamono borok apro na cycle ngo tago kun khus pata kroi borok ob hai ke cycle chimdo nga borok but kana chim but phaje be tla hangna jogariyo 와서 거의 허락할래 거 뭐에 hinjak도 거 동나 hinjak가 부나 hinjak가 따요 비리 파티로 가이 좀 꼬복고도 야 좀 봉로 부디고 좀 봉로 파르카 허로 다 손으로 버럭 손으로 꿈꿈 하나야 진짜 emne tabukai 40 বা 48 석 동नो asol family 언터 동नो bobolon bisi kalai 이거 해자마라 ponchayat kai ko tisam kure oparan mungkai gojo 진 거죠 nimu 안 뭔가 버플로 되버가 tamro khai chong hemne 안거 감 khai ton거 거 분이 하지라 khai 차 ton거 이거 뭐 하지라 엄때 헛바진 깜도 막 하고요 여보 할 khai 차 ton거